C'est aux frontières du pays, au Maroc et en Tunisie, que s'est constituée l'armée des frontières. Contrairement à l'armée des maquis, celle-ci n'était pas engagée dans des opérations de guerre. Dès la fin juillet, les troupes de cette armée des frontières, avec l'appui du colonel Boumedienne, et se lancent à l'assaut des grandes villes. Divergence politique entre le GPRA, le gouvernement provisoire de Benredda, qui conduit alors les négociations pour la paix, et l'état-major de l'armée des frontières en Tunisie. Cette armée, que dirige un état-major général sous les ordres du colonel Boumedienne, est forte de 60 000 hommes. Lourdement armée, fortement politisée, elle attend son heure. Cette armée est très opposée aux négociations de paix par peur d'en être exclue. Officier formé au Caire, fortement influencé par Nasser, le colonel Ouari Boumedienne n'est pas suffisamment connu dans la société algérienne. Il recherche des appuis politiques auprès des chefs historiques de l'insurrection algérienne, toujours emprisonnés en France. Ils avaient envoyé Bouteflika pour recruter un historique. Ils voulaient d'abord convaincre Boudiaf de les rejoindre, mais Boudiaf leur a dit qu'est-ce que c'est que cette initiative que vous prenez au moment des élections, vous divisez le pays, au moment où il fallait être sur une position de force dans la négociation. Il a été très dur à l'égard de l'état-major. Donc, out. Bouteflika a éliminé Boudiaf et ils se sont rabattus sur Ben Bella. Sans Ben Bella, je ne pense pas que l'état-major de Ghardemao aurait pu réellement s'imposer. Il avait besoin d'une tête politique qui passe, et Ben Bella passait depuis des années comme étant le leader politique du front. Alors, sous la bannière de Ben Bella, l'état-major pouvait se placer. C'était la lutte pour le pouvoir qui avait commencé déjà lorsque les 5 étaient en prison, dont le président actuel Bouteflika servait d'agent de liaison. Il a été vendre un coup d'État, Boudiaf l'a refusé. Il a trouvé un preneur qui s'appelle Ben Bella. Bon, il a acheté le coup d'État. On connaît la suite. À l'époque, Ben Bella, il n'a rien compris dans la situation. Il veut le pouvoir, il peut s'arrêter là. Boumedienne, il a utilisé le Ben Bella comme pion, mais il la même chose. Et puis après 40 ans, on vit encore de la crise de 62. والعقيد بومدين وزيرا للدفاع ونائبا لمجلس الوزراء. En plus de la défense territoriale, notre armée aura une mission à accomplir, c'est-à-dire la participation effective à la construction de notre pays. L'Algérie, à cette époque-là, à ce moment précis, avait besoin d'une équipe d'hommes qui connaissent la réalité, qui n'a pas été déphasée, donc n'a pas été éloignée du terrain du combat, qui a connu une certaine continuité dans l'action. Une équipe qui était en mesure de dire non et d'imposer certaines mesures de redressement. يعني في النهاية أن الجيش الذي جاء
هو جيش الحدود، والجيش الذي انتصر على المجاهدين، على جيش المجاهدين هو جيش الحدود. وهذا جيش الحدود هو اللي تشكل من بعد منه الجيش الوطني الشعبي بكل ألم. أقولها لك، لأن احنا في كثير من الحالات يقول لك جيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير، لا، يتحرر أو يخرج الفرنسيس من الجزائر، والناس كلها تتوقع أن تعود لوثائق الثورة الجزائرية سواء أول نوفمبر أو بعض ما جاء في مؤتمر الصمام أو بعض القرارات اتخذت فيما بعد، وأهمها قيام دولة مدنية. قيام دولة مدنية ديمقراطية اجتماعية، يعني بدأت مجلس تأسيسي. نعم وبدأت في إطار المبادئ الإسلامية بإطار، وبدأ المجلس التأسيسي وبدأت الأشياء. جاءت دبابات من وجدة عليها عسكريين ووضعوا بنبلة في الصورة، وجاءت الدبابات من وجدة. عندما ذهب محمد السعيد رحمه الله، وكان أحد أعظم الثوار والمجاهدين يومها، يواجه يوسف بن خدة، يقول له نواجههم، نواجه هؤلاء. قال له كيف لي بأن أواجه جيش تدعمه فرنسا ومصر والمغرب، يدعمه الحسن الثاني وعبد الناصر وديغول. هذه الدول المؤثرة آنذاك في الأحداث الجزائرية اجتمعوا على الدفع بالعسكر. لماذا كانوا يريدون الدفع بالعسكر وبمجموعة وجدة بالذات؟ لأنهم يعرفون أنهم سيؤدون إلى تخريب البلاد. بومدين، ومنها تم اتخاذ القرار بالدخول إلى العاصمة بالقوة صيف 1962، وفي فندقها المرصع باسم كردادة. عرفت غرفته الشهيرة رقم 105 كان لها شرف إعلان تسمية الجيش الوطني الشعبي بدل جيش التحرير الوطني، وهو الجيش الذي قاد الدخول للعاصمة بنجاح صيف 1962. من بعد الدبارة نتاع بومدين قال سيدي كي ما حبوش خلينا ندخل بالقوة. هذا اللي خلى وأن سي بومدين جاء البوسعادة وقنع سي محمد شعباني بالجيش نتاعو، قال له باش نهجموا على العاصمه وندخلوا. وجانا سي الخضر بروق هم مازال حي، وسي محمد بروقيه هم مازالوا حي في برازه. قالوا له شوف، هو محمد بروقيه كوموندات تاع، قالوا له تعيا تندم سي محمد وراك تشوف النتائج. اكيد تحطمونا، ولكن والله غير هذو اللي يذبحوا. وبالفعل كما سي محمد الشعباني قبل الموت قال الشيء الوحيد اللي نندم عليه هي الحكايه نتاع اللي دخلناهم للجزائر وحكموا وداروا نتاع فرنسا، وها مش راهم يديروا فينا نتاع فرنسا. قال لي هذيك الغلطه اللي درتها وما ننساهاش حتى نموت ونخلصها ولو بعمري ورحت ربح.